Na meurumpok ratib. Ha, teuh meurumpok ratib. Na nafi, na isbat, tapi ringkas. Antreuk watée trok bak bab droe, ha, bak dalai, ha, na seulaweuet, ha, seulaweuet tauhid. Ha, seulaweuet tauhid bak malam satu terakhir. Bak malam Senin terakhir, seulaweuet peunutup bak kitab Dalail Khairat. Nyang inan na kalimat lagée meutuléh bak kitab. La huwa illa huwa, la huwa illa huwa, la huwa illa huwa, la huwa illa huwa. Nyan bék tameuratéb lagée nyan, bék treuk insya kakak keu ratéb nyan. Afdalu zikri fa'lam annahu la huwa illa huwa. Nyang geuteubiet ureuëng nyoe geupasoe keu lampang mandum. Hen, nyan kon jatah tanyoe nyan. Artinya, la huwa, tidak ada dianya Allah. La huwa, tidak ada dianya, ngon huwa, ngon dhamir. Lebih maklum. La huwa, tidak ada dianya Allah. Tidak ada dianya Tuhan. Illa huwa, kecuali yang ada hanya, nyan huwa nyan woe keu Allah. Man keupeue tajak balek-balek? Hana geujak balek-balek. Kon geujak balek ratéb. Artinya, ka neumeuratéb deungon makna nyang leubeh trang deungon jiwa ureuëng nyang meuratéb. Nyan kan lé tingkat geutanyoe, ureuëng ka manyang-manyang. Ureuëng ka manyang-manyang dalam peumahaman nyang ka geuboh nan deungon arif billah. Kepada hamba-hamba yang ka neupiléh lé Allah nyang neugaséh, neuberikan nafsu nyang mutmainnah dengan usaha nyang mujahadah, dengan usaha nyang brat, dengan mujahadah nyang benar. Artinya, geutanyoe selalu berusaha, tailah daya lagée nyang ka neupeurunoe tanyoe likot, meunyoe geutanyoe mantong brat that bak tapeubuet ibadat, nyan beuleu tameuratéb. Artinya, habiskan nafah geutanyoe dengan memperbanyak zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ha, tabeuet-tabeuet aju. Nyoe treuk bék ka bangka tapeugah lagée nyoe ka hana ka phai wamé lé. Ha, ka tangieng treuk ureuëng wé-wé dalam poh dayah bom sabah ka tikrek-krek sapo nyang kuikat keu bom sabah nyan. Ha. Jadi, geutanyoe watée taibadat, ibadat. Ha, watée tameurunoe na ibadat hana iéleumé nyan hana geukira keu ibadat. Man amala bila ilmin, siapa yang beramal tanpa ilmu, maka amalnya itu tidak diterima. Ha, leubeh-leubeh lé geutanyoe nyoe nyang ban-ban trok teuk. Payah tapeuudeb cahaya até deungon iéleumé agama. Lagée tapeugah malam baroe, sebagaimana dalam kisah Imam Asy-Syafi'i neujak mita iéleumé agama, watée meurumpok pertama sekali dengan Imam Malik, lé Imam Malik neupeucayakan, neutueng Imam Syafi'i sebagai murid, maka kalimat pertama nyang iteubiet dalam babah Imam Malik watée meurumpok deungon Imam Syafi'i, taajub Imam Malik kepada Imam Syafi'i karena mendapatkan hati yang begitu besar cahaya. Deuh neukalon lé Imam Malik cahaya até Imam Syafi'i. Sehingga peue neupeugah lé Imam Syafi'i, "Wahai anakku, wahai anak kecil, ketahui olehmu, sesungguhnya Allah telah mencahayakan, memberikan cahaya yang sangat terang dalam hatimu." Karena teukeujot geuh Imam Malik, karena Imam Syafi'i até geuhafai kitab Muwatta. Raya that kitab nyan. Kitab pedoman dalam mazhab Malik adalah kitab Muwatta, antaranya salah satunya. Kitab besar. Ya, di dalam nyan ayat Quran dum, ya, di dalam nyan hadis Rasulullah dum, dalil-dalil jih leungkap. Lé Imam Syafi'i ban trok neukajiat neuhafai kitab nyan. Soe nyang han hireuen? Ureuëng laén ka hék geugeubeuet, geubeuet geubaca, na nyang hana habéh jeuet. Lé Imam Syafi'i, uroe phon trok, uroe phon meurumpok ngon Imam Malik ka jeuet na. Neupeugah lé Imam Malik, "Wahai aneuëk meutuwah, bahagia that droe keuh, mulia that droe keuh. Allah Ta'ala memberikan cahaya yang sangat besar dalam hatimu. Maka aku nasihatkan kamu, jangan engkau padamkan cahaya itu dengan berbuat, ha, fala tatma'u. Jangan engkau padamkan cahaya itu bil maksiat, dengan engkau berbuat dosa." Ha, jadi tanyoe bék le salah. Ha, tapeugah haba walaupun sabe-sabe ngon beuna adab. Aneuëk glah sa beukateupeue lé droe keu nyang glah sa, ureuëng glah dua nyan gurée keuh. Pakon? Lôn hana lôn ék beuet bak ureuëng glah dua, peue pasai lôn gurée lôn keu ureuëng nyan. Taék beuet hana. Teutapi cara tanyoe mudeb nyang barô-barô trok ipeurunoe lé abang tanyoe lawai trok. Trok bak ikat ijazah ipeurunoe lé gob. Cara kubah tima ipeurunoe lé gob, nyang inoe ka kupeuduek tima, bèk teungoh ka seutôt hana ka teuho. Nyan siapa saja yang menunjukkan keselamatan, kebaikan bagi geutanyoe, maka dia itu adalah guru bagi geuta, wajib tahormati. Bèk peugah haba kah kèe. Nyoe ka lôn peuingat, berarti meunyoe lôn teumé ureueng peugah haba kah kèe, awak peukah abang Leting, nyan kuboh jampli bak abah ndeuek. Rayeuk peuraturan nyoe dayah nyoe. Nyan gohlom teumeunak-teumeunak. Ét peugah haba kah kèe lôn deungoe lôn. Nyan meunyoe teukeudi keu lôn, langsong keunong paleuet. Jak keunoe kon jak meudawa, kon jak peubrôk, kon jak mita akhlak i gampông. Tanyoe idéh gampông kadang tapeugah haba meunan-meunan, trok keunoe han jeuet lé. Pakon? Berbahaya, sedang menuntut ilmu agama, geutanyoe teungoh tapeuudeb cahaya até, ngon sabab tameuseulaweuet, berzikir, lain sebagainya. Kalau seandainya bercakap kotor, maka cahaya itu akan padam, maté, padam cahaya nyan, hék teutap beuet han jeuet-jeuet. Tuwoe teuh lé, tuwoe teuh lé, tamafai lé, tuwoe lé. Ha, maka beujeumot-jeumot. Ha, meunan cit lé geutanyoe. Ureueng gampông ataupun masyarakat nyang lé geutanyoe tajak tajak ikot beuet, tajak deungoe beuet siat dang-dang Isya nyang ka ék tapeutheun droe dari uroe nyan hingga deungon malam nyoe. Keusimpulannya, nyang ka lheueh tabaca ilée bacut nyang bahwa seubeuna-beunarnya lé geutanyoe beu ék tapeuhadir keuhidupan geutanyoe dalam keuputosan Allah. Jadi, bék na masalah dalam udeb tanyoe, bék tanyoe gadoh tapeudaleh ureuëng nyoe, tapeudaleh ureuëng jih. Nyang geujok lé Allah Taala nyan nyang leubeh gét. Berusaha sudah, ka lheueh tausaha seukuat teunaga. Ka lheueh lé geutanyoe tamita ubé nyang seuwajarnya untuk geutanyoe mita. Watée geujok lé Allah Taala hana puwaih até, nyan kon até hana puwaih, nafsu geutanyoe mantong brok. Cara tapeuubat jih bagi, meunyoe tanyoe hana puwaih batén teuh, na dengki iri até keu gob, nyan desya rayeuk. Cara tapeuubat ka lheueh geupeugah, taibadat ka ék, tapi dengki tanyoe han ék tapeugadôh lom. Awak nyan ria han ék tapeugadôh, maka cara peuubat jih perbanyakkan zikir hati, nyang geukheun deungon zikir qalbi. Peue zikir qalbi? Perbanyakkan zikir Allah, Allah, Allah dalam até. Ha, meunyoe geutanyoe, meunyoe teukeudi lé geutanyoe nyan até meuratéb nyan bék céh-céh. Bék gadoh kamoe cukéh-cukéh kan han deuh lôn ngieng. Payah that bak lôn beudôh nyak gaki lôn sakét. Nyan teungoh awak droe kamoe cukéh-cukéh kan hana deuh lôn kalon. Ha, gaji hai. Ha, ipike ka hana kuteupue. Ha, empat oh nyang céh nyoe. Gadih geureutok-geureutok woh punan ni, turban. Kuyue cok turban, kuyue ikat bak ulée, meunyoe hana ka ikat bak ulée, kuikat kah bak taméh beuki. Ngon turban nyan kuikat tu beuki. Ha, ka pike hana deuh lôn kalon. Nyang jih thèe droe hana deuh langét, hana deuh tangieng. Peue hana deuh tangieng? Ilôn mata ku sigaga taho, na ka thèe lé awak droe keuh. Man pakon hana neucuti Nabi ya? Ha, ék ku beudôh. Gaki ku sakét. Ha. Meunyoe teukeudi ék tabeudôh, nyoe malam singoh sang hana lé peugah-peugah. Kupeuék puthu. Puthu. Na ka puthu. Jangan puthu-puthu tupée kan. Ha, kupeugah na gandô cék-cék binoe. Ha, kucok tanoh inan yub, kubuliet-buliet, teungoh kuadée, kupeugah puthu saboh, soe nyang mayang, tap bak talak. Soe nyang patah igoe talim lom treuk. Ha? Ha, bék kaco-kaco, bék syeh-syeh. Ha, bumalée tanyoe ngon ureuëng chik tanyoe, hai. Ureuëng nyan kan han geujeuet peugah, tapi hana aman keu awak droe keu jak cak, jak keunoe, jak keudeh, peugét nyoe, peugét jih, hana aman gob. Salah. Peue salah? Nyan meunyoe teukeudi ka hana mangat gob ngon geutanyoe, nyan teumasok seubab kurangnya cahaya hati untuk mengerti ilmu, bék jak tanyong-tanyong, pakon lé lôn treb that jeuet, kuikah bagah goe jeuet, pakon lé lôn kumafai tuwoe ku lôn saát. Brok akai. Ha. Brok akai. Brok tabiat. Ha. Nyang bék ingat-ingat kan? Mak lôn hana sayang keu lôn, geujak tiek lôn keunoe dayah, gobnyan meukat jeungeuk kutan. Kon, nyoe kareuna sayang geutan ka jeuet geuabôh keunoe. Daripada idéh gampông, icok burông, icok tangeun, icok geunteung, hana geuteumpat seutôt. Ha, nyoe geujak jok keunoe bék batai keu. Ilôn nyang teukeudi batat-batat that lôn kirém lom gampông. Ha, ék ulôn leubeh susah-susah that. Ha, lôn tueng lam seumeutih-seumeutih mantong. Tapi lôn peugah, nyoe bilék han lôt. Ha, mam nyang han lôt, tapi aku pun teurimong aju-aju, kiban bék tateurimong ureuëng jak beuet. Mai kamoe mantong hana nampak éh keuneuk tamah awaknyan lom. Hana. Insya Allah dua uroe treuk lôt. Nyoe soe nyang batat-batat langsong tapeuteubiet. Nyoe lôn peugah-peugah sabe-sabe bèk teukeujot keu bèk treuk dawa. Soe nyang batat, soe nyang kasoe, woe gampông. Takeubah nyang seumatéh-seumatéh mantong. Nyang na lôt inoe dayah geutanyoe 50 droe ureueng. Nyang ukuran ureueng meudagang nyang aman 50 ataupun 70 droe. Uroe nyoe ureueng leubeh daripada target. Payah éh balée. Ka meujeuet-jeuet, bèk ka meudawa-dawa, bèk brok-brok akai. Meunyoe tanyoe brok-brok that akai, pih gob hana galak keu geutanyoe. Bèk meudawa-dawa. Bèk lagèe aneuk miet, bèk lagèe aneuk miet mantong gampông. Meunyoe ka tajak u dayah, tanyoe ka rayeuk. Nyang hawa ureueng syiek droe keunan ka teupeu. Nyang hawa geuba awak kah na ka teupeu, bèk rugoe geupeulahé u donya. Watèe meuninggai mak keuh teungoh meuninggai yah keuh, nyang mantong ma mantong yah, kadang imum. Watèe meuninggai mak kah nyang jeuet keu imum nyoe nyang geuharab. Tanyoe tukang seumanoe manyét ureueng syiek teuh. Bèk tajak ngieng gob, beusi geupeulahé tanyoe lam donya nyoe. Nyoe harapan ureueng syiek nyang keu jeuet geujak keu gatiek keunoe. Kon hana sayang, kareuna brat that sayang, kareuna ureueng nyan na amanah Allah. Mak tanyoe na geujak beuet nyang keu jeuet geujak jok tanyoe u dayah. Yah tanyoe na geujak beuet nyang keu jeuet geujak jok tanyoe u dayah. Pat nyang aman geutanyoe keunan geujak keubah, geutanyong ho kajak beuet ikah, pat nyang galak keuh. Ka peugah, ilôn keunoe mantong. Ilôn nyang intat keudéh bak Abia. Pilihan droe keuh. Bak ureueng syiek keuh pih ka jeuet, geucok geujak intat keunoe, trok keunoe bèk kasoe-kasoe. Nyang hana lé ayah, nyang hana lé mak, tanyoe adalah akan menjadi aneuk nyang saleh, nyang selalu mendoakan untuk kebaikan orang tu. Ha, lakée amphon desya ureueng syiek lam kubu. Lôn tiep malam lôn peugah that-that, bèk salah lôn ngon Allah. Bèk rugoe awak kah kajak duek keunoe. Ha. Jiwa toh nyang ék lagèe meunan. Soe nyang ék peubuet lagèe nyan? Adalah ureueng nyang telah diberikan nafsu nyang mutmain. Ha, nyang geutanyoe uroe malam tamita ridha Allah. Maka jangan berbuat sesuatu teungoh tapeugöt ibadat, teungoh tapeubuet ibadat, bèk sampai tapeubimbang até daripada nyang kon ibadat. Ha, bèk le that céh-céh, bèk le that barang bak jaroe teuh. Ha, toh le that barang bak jaroe. Na boh musabah teuh dua krek sapo. Boh musabah sikrek hai tajaga, tatamah dua krek. Keu lé buet até meuratéb ka, gadoh cut-cut boh musabah keudroe teuh. Akai ka pike na kuteupeu awak sagoe jih. Sagoe jih. Nyan meunyoe teungoh tameuratéb, meuratéb, meuratéb laju. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jaroe, jak-jak keudroe. Nyan meuka meukheun. Ha, nyan tanyoe ureueng agam nan. Lé ureueng inong laén lom nyan. Ha, bungong lukôm lagak-lagak that. Teungoh geumeuratéb, gadoh pithet-pithet bungong lukôm. Mahai raya pih hom. Ka. Dan selanjutnya, nyan meunan nyang ka lheueh neutuléh dalam kitab Siyarus Suluk. Dan seyogianya bagi orang-orang yang telah sampai kepada martabat ini bahwa ia membanyakkan zikir. Ha, lé ureueng nyang ka trok pada makam nyoe, nyang ka lalée até, nyang ka mangat jiwa, raga gobnyan, até gobnyan hana ijak saho lé, nyang rindu gobnyan tok ibadat. Jadi gobnyan meunyoe kon nyang kon amal keubaikan nyang han geupeubuet, nyan tok nyang na lam ulée geuh. Geujak beurangkaho dalam tujuan gobnyan untuk menambahkan amal nyan. Ureueng nyan na zikir. Cuma nyoe tapeugah mantong kareuna ka meutuléh lam kitab, bèk neupike lôn peulingkeue, hana tapeulingkeue. Teutapi nyoe tanyoe kon ata geutanyoe, tanyoe payah tameurunoe ilée la ilaha illallah idéh. Ha, nyang seubeutôi droe, barô jeuet takheun laju-laju, bak rateb la ilaha illallah, nyan inan lé tapeupah. Teutapi meunyoe brat that tapeupah, umu tanyoe han item paih-paih. Ha, singoh tapeupah keudroe teubacut-bacut nyang beutateupeue mantong lagée nyan. Maka lé ureuëng nyang ka aman dalam ibadat, hana meukarat lé badan, hana meukarat lé jiwa geuh. Yang ada cuman satu saja dalam hatinya. Teuh ingin hidup dalam, ingin menjalani kehidupan di dunia ini yang bermanfaat bagi agama Allah dan bermanfaat untuk umat Nabi Muhammad. Khairun nas yuntafa'un nas. Manusia, bukan. Kama nyang cék kupasoe keu lantong nyan hana soe teupeu, hana ka teupeu teutan tu. Ka pike raya keu raya hai, kupasoe lantong nyan. Ubé pri ureuëng ka deuh ka cukéh gob. Ka. Sebaik-baik manusia adalah orang yang memberi manfaat bagi orang lah. Khairun nas yuntafa'un nas. Kamu itu orang baik apa tidak? Baik tidak baiknya kamu dengan kehadiran geutanyoe bak saboh teumpat, adakah geutanyoe mudarat gob ataupun na manfaat keu ureuëng lah? Makanya geuboh contoh dalam kitab-kitab rayeuk. Tanyoe dalam udeb nyoe, bék lagée tabiat geumoto tanoh. Bék lagée tabiat kubeue keumubang. Kubeue lheueh keumubang ijak bak jalan ireutik leuhop, soe nyang meuleuhop? Meuleuhop i keudeh. Titangieng kubeue lheueh keumubang iteungoh bak kubang ijak bak jalan. Nyan ireutik iku sigoe saho, sigoe saho. Lang-lang ulée tanyoe ipeuleuhop. Bék lagée kubeue keumubang geupeugah hana göt. Bék tabiat kubeue woe keumubang. Nyan ilhat aju droe barangkapat, ipleue barang-barangkapat, ija-ija gob kuto hana ipeureumeun. Artinya peue? Bék lé geutanyoe watée ka kuto geutanyoe tapeulahop ureuëng lah, ureuëng laén hana göt. Bék lagée geumoto tanoh, hana beutôi. Kiban geumoto tanoh, sakét bak ulée peuubat bak igoe, sakét bak igoe peuubat bak mata. Ha, gadoh tanyoe buet mita dawa. Asai ka meulanya geutanyoe ka meudaleh gob. Ha, geumoto tanoh nyang jih lagée nyan akai. Meunyoe teukeudi na ureuëng brok akai jak peusu umpung jih, nyan peue nyang iteumé itôb. Icatok saja, hana irumpok ureuëng, manok-manok, kubeue-kubeue, lumo-lumo icatok. Bék tanyoe lagée nyan, nyan peusak hom, kon akhlak tanyoe nyan. Geupeugah lagée nyoe, ka han ék geutanyoe tamudeb lagée udeb unoe, ha, leubah, maka jadikanlah dirimu sebagaikan awan. Kiban awan, lagée awan ideh i ateueh, awan nyang i ateueh ulée tanyoe, awan nyang meugantung ideh langét. Awan óh watée ijak, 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 ijak droe. Teutapi awan watée lewat i ateueh ulée geutanyoe, paling tidak dia melindungi geutanyoe daripada cahaya mata, ha, watée lewat awan, tutôp mata uroe siat. Ha, bai lewat awan. Cahaya jih hana trok u yup. Paling tidak meunoe mantong, seulama mantong na tanyoe bak teumpat nyan, bék meuganggu ureuëng lah nyang lagak lagée unoe. Kiban unoe, unoe han iduek bak kayée barangkali. Nyan ipiléh kayée lé unoe nyang aman ilée. Nyang aman untuk iduek nyan iduek bak-bak cukup manyang. Meunyoe teukeudi tabiat unoe nyang biasa iduek lam glé geupeugah lé ureuëng bak-bak tualang. Bak-bak kayée nan bak kayée nyan tualang. Nyan iduek ipeugét umpung ngon pah inan. Nyan seulama unoe nyan mantong dimumpung bak-bak kayée nyan, ulat han jeuet tinggai inan. Karena ulat nyan akan membawaki kepada maté bak kayée, ipajoh nyoe, ipajoh jih. Nyan meunyoe ka trok unoe, meunyoe ka bak teumpat ka iduek jak iduek unoe keunan, nyan ulat hana toe keunan. Nyan binatang-binatang nyang jeuet meurusakkan bak kayée, ijaga lé unoe, beutôi-beutôi ijaga. Bukan sekedar mengambil manfaat kepada pribadi, tetapi selama jih ditinggai inan, akan dijaga tempat nyan sebenar-benarnya. Nyan lagée nyan nyak nyang göt. Jadi lé geutanyoe watée tatamong lam bilék bék meuganggu gob. Geutanyoe udeb lam gampông beulagée nyan. Ha, tanyoe tameudeb saboh gampông, tameujroh-jroh. Nyan nyang ék peubuet nyan adalah ureuëng nyang ka nafsu mutmainnah. Maka orang itu terkadang-kadang disebutkan dengan nafi isbat, artinya dalam ratib. Kiban geuberzikir, huwa, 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 huwa. Artinya huwa, nyan leubeh paneuk lom untuk leubeh ringkas, supaya ngat leubeh le zikir nyang gobnyan baca dalam até. Dan nyang paleng gét zikir bagi lagée zikir nyang ka neupuléh, lagée zikir nyang ka neupeugah, "Afdalu zikri la ilaha illallah." Ha, fa'lam. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Sebaik-baik zikir ata nyan. Oleh nyan na meurumpok ratib. Ha, teuh meurumpok ratib, na nafi, na isbat, tapi ringkas. Eunteuk watée trok bak bab droe, ha, bak dalai, ha, na seulaweuet, ha, seulaweuet tauhid. Ha, seulaweuet tauhid bak malam satu terakhir. Bak malam Senin terakhir, seulaweuet peunutôp bak kitab Dalail Khairat. Nyang inan na kalimat lagée meutuléh bak kitab. La huwa illa huwa, la huwa illa huwa, la huwa illa huwa, la huwa illa huwa. Nyan bèk tameuratéb lagèe nyan, bèk treuk insya kakak keu ratéb nyan. Afdalu zikri fa'lam annahu la huwa illa huwa. Nyang geuteubiet ureueng nyoe geupasoe keu lampang mandum. Hen, nyan kon jatah tanyoe nyan. Artinya, la huwa, tidak ada dianya Allah. La huwa, tidak ada dianya, ngon huwa, ngon dhamir. Leubeh maklum. La huwa, tidak ada dianya Allah. Tidak ada dianya Tuhan. Illa huwa, kecuali yang ada hanya, nyan huwa nyan woe keu Allah. Man keupeue tajak balek-balek? Hana geujak balek-balek. Kon geujak balek ratéb. Artinya, ka neumeuratéb deungon makna nyang leubeh trang deungon jiwa ureueng nyang meuratéb. Nyan kan lé tingkat geutanyoe, ureueng ka manyang-manyang. Ureueng ka manyang-manyang dalam peumahaman nyang ka geuboh nan deungon arif billah. Ha, na tadeungoe ratéb kan? Ha, na meutuléh lam kitab Maarif Rayeuk. Ha, lé sufi-sufi watèe geumeuratéb, gobnyan han geumita bahasa nyang bahasa mengganggu baten geuh. Sikrek sagai kalimat. Hu, hu, hu. Nyan ratéb. Ngon ha dhamir, nyan ha bulat nyan, ha bak tabeuet bak wamé kan? Ha, ha bak dhamon. Huwa, huma, hum. Ha, kana titakalon bak dhamir, Zaidun dharibuhu. Zaidun dharibuhu. Ataupun Zaidun yadribuhu. Dit, memukul ianya dit akannya seseorang. Nyan hu nyan ngon hu nyan. Geuperingkas supaya ngat benar-benar cepat hadir. Ha, nyoe dak kupeugah bak awak droe ka hana katong deungoe. Teuma kupeugah meubacut, bèk kapike kiban lé ata nyan. Ha, bèk enteuk tadeungoe gob meuratéb lagèe meunan. Nyan meusoe-soe bèk enteuk meunoe. Ha, berarti beutôi ratéb nyan. Ha. Soe tingkat. Mam nyerta awak kah kheun, hu, hu. Itu ada lain. Lôn, lôn. Ladôm peugah hu, ladôm peugah lôn. Ha. Meunyoe model-model geutanyoe. Ha. Mai teungoh tabeudôh tanyoe tameuratéb. Hu, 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 hu. Ija walét. Ha. Tak payah tapeulueng. Sabab nyan kon ata nyang mayang-mayang. Ka. Dan seyogianya dihadirkan di dalam hati pada ketika berzikir, la huwa illa huwa. Itu tiada yang maujud, hanya saja yang maujud adalah Allah. Yakni dia menafikan segala yang lain daripada Allah yang sebut dalam hatinya. Dia bertuhan dengan sebenar-benarnya. Artinya dia menyembah dengan sebenar-benar sembahan, meyakini dengan sebenar-benar yakin yang bahwa tiada Tuhan kecuali Allah dan yang wujud nyata dengan sebenar-benar wujud adalah hanya zat Allah, hana nyang laén nyak dalam dunia nyoe. Nyang na tok Allah. Allah Taala pat? Na ka teupat kah? Hana ka teupat? Mang kiban cara? Pat Allah Taala? Pat? Hana teumpat? Kan pui langét, pui bumoe, pui laôt, ada pui di lam gunong, ada kala bak babah kuala tengok jak berusaha. Pai. Ha? Maksud teukeudi hai lagèe tanyoe tapeugah. Hana nyang na dalam dunia nyoe kecuali Allah. Berarti Allah Taala lam dunia. Kon. Meunyoe lam dunia nyoe Allah Taala, berarti ubit that Allah Taala lôt lam dunia. Allah Taala kon makhluk. Zat Allah bukan zat yang berbentuk. Mana teuh geukheun wujud? Nyoe keuh nyoe nyang payah tabeuet. Na meudeh, na meuteukeudi ureueng glah peuet glah lhèe mandum tapeugah. Awak droe ka teungoh meucut. Ka lheueh ka beuet kitab Kifayatul Awam, ka lheueh ka beuet kitab Hudi-Hudi, ka lheueh ka beuet kitab Kamsatun Mutun. Ha, teuma di awak nyoe ladôm akidah Islamiyah hana jiteupeue. Ha. Maka geutanyoe mesti belajar. Belajar pertama mengisbatkan zat Allah. Ha, geutanyoe mandum nyang tapeugah droe beriman, beutatu'oh pakiban Allah. Pat Allah? Óh watée na ureuëng tanyong jameun baroe jih. Bak soe itanyong? Itanyong bak Abu Hanifah. Watée Abu Hanifah mantong manyak-manyak na teujadi perdebatan antara ureuëng meuiman deungon ureuëng hana, nyang peugah hana Tuhan. Awak PKI. Meunyoe bahasa mangat takheun PKI, PKI nyan hai patéh na Tuhan jih. Hana Tuhan jih. Maikah soe sipeugoi keuh? Jeuet keudroe teuh, lagée aneuk abi-abi. Tanteun ureuëng ngon aneuk abi-abi. Ha, mereka manusia tak percaya Tuhan. Artinya ipeugah Tuhan nyoe hana. Memang tabiat donya nyoe na keudroe. Sabab ban lahé tanyoe ka na donya nyan. Nyan meunan peudoman awaknyan. Jadi, baroe jih na ureuëng nyang peugah hana Tuhan. Dawa, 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 artinya geupeutupat masalah lé ureuëng alim-alim, dudoe ka rôh Abu Hanifah. Watée trok bak Abu Hanifah geuteumanyong, itanyong lé kafé nyan. Itanyong lé kafé hana patéh Tuhan. Nyoe kutanyong bak kah na Tuhan peue hana? Geujaweueb lé Abu Hanifah, na. Meunyoe kapeugah ikah na Tuhan, pat Tuhan nyan, lôn keuneuk ngieng kiban Tuhan nyan. Meunyoe beutôi na Tuhan, ka ci peuleumah bak lôn. Meunyoe beutôi na, lôn kumeuiman, kumeuiman lagée awak kah, kupatéh lagée ata awak kah peugah. Geukheun lé Abu Hanifah, "Akan lôn peuleumah dan akan lôn peuturi, akan lôn peumeuri peumintaan kah. Tapi na syarat." Peue syarat? Meunyoe ka jeuet teuoh jaweueb peurtanyaan lôn, lôn jaweueb peurtanyaan kah. Meunyoe ka tanyong ikah na Tuhan, lôn kujaweueb na. Peurtanyaan kah seulanjutnya, pat Tuhan? Maka lôn na peurtanyaan seubaliknya. Peue treuk peurtanyaan seubaliknya, kah ureuëng udeb peue ureuëng maté? Udeb, iseuôt lé kafé nyan. Pat ka teupeue kah droe keu udeb, hai lôn na nyawa. Meujak-jak, jeuet kupeugah haba. Geukheun lé Abu Hanifah, lôn nyoe peue ureuëng udeb, peue ureuëng maté? Hai sama lagée lôn cit, berarti tanyoe nyoe makhluk nyang udeb. Ngon peue udeb tanyoe? Hai na nyawöng lam badan teuh. Meunyoe ureuëng hana nyawöng lé ka maté keuh. Saho jeuet geujak lé. Nyoe tanyoe mantong jeuet lagée nyoe, berarti tanyoe na nyawöng. Ha, na nyawöng? Na, jaweueb. Kheun Abu Hanifah, ka ci peuleumah saya bak lôn pat iduek nyawöng. Meunyoe ka tupat peuleumah pat iduek nyawöng, inoe kupeuleumah pat Allah Taala. Idong i kafé nyan. Oh, ka bangai teulam itu. Ha, Abu Hanifah pih mantong manyak geukok cék keu mantong. Ha, nang keujeuet watée Allah Taala geuneuk bri iéleumé, ha, geutanyoe bék teukabô-teukabô, bék bangka rayeuk tanyoe sang ka carông teuhat. Na ureuëng laén nyang hana taturi lé geutanyoe, kadang-kadang ureuëng nyan leubeh, ha, bék enteuk meunoe tapeugah, "Awai lôn jak u dayah nyoe. Kah baroe ban trok keuh. Meudaweuet gohlom tho bak buku seutambuk, bék kapeugah reman inoe." Ilôn nyang kupeucaya inoe ureuëng nyang jeuet, nyang carông, nyang gét akhlak. Baroe jeuet trok, bunoe jeuet trok, gét jih ngon ureuëng laén. Sabab jih dalam agama nyoe hana kalon tho leubeh awai. Bék enteuk tanyoe kamoe awai tanyoe jak, bangai Abu Dok. Awai-awai jak tanyoe. Ngon brat geutanyoe. Ho taneuk mé teuma. Tapeubloe hana soe tueng, tapeugala hana soe tueng. Ha? Na ureuëng bangai Abu Dok culok. Ho taneuk ba. Meunyoe kon tatiek lam krueng. Ka ambong, ka hayeue, ka meuteuh, ka pulan, ka pulet. Watée itanyong lé ureuëng sapeue tan jeuet. Nyan lagée keujadian kon, hai mé teukeudi awak droe geutanyoe ka rayeuk ka kaduek lam gampông, na ureuëng bong hana mampu. Awai geuh nyan jak beuet, geupeugah geuh nyan, "Ikah nyak baroe baru kajak u dayah. Nyan dayah kah jak nyan ata lôn peugöt." Nyoe lagée dayah awak tanyoe, ha? Ha, nyoe dayah tanyoe beuet, ha. Soe peugöt? Ureuëng nyoe. Tapi bék gak preman-preman droe geuh. Peue bék preman droe geuh? Nyan hai awak kah ka teupat ék beuet. Kan na lôn peugöt na, nyan kan lôn koh peupeuen jameun. Lôn peudab jameun. Ék gak nyan teutatanyong, wayah ho cukôp. Hom geukheun. Hai mat nyan, nyan kan nyan judul. Ha? Nyan na lam gampông, na ureuëng lam gampông nyan, nyan teuka dudoe-dudoe teungoh, teuka rayeuk-rayeuk tanyoe teungoh ka tuha, dayah nyoe ka tuha, ka tapeugah, nyan dayah nyan jameun lôn peugöt. Awak kah teuh hana kateunoe. Awai lôn jak u dayah, peubuet kuat seutôt kaméng uroe nyan. Na geujak u dayah ka seutôt kaméng. Ha, ka seutôt aneuk-aneuk, buet hana geuék. Na ureuëng awai geujak u dayah thon 65 baru jih geujak u dayah. Ma uroe nyoe ka tuha geuh. Na ureuëng seumeubeuet lam gampông, kareuna aneuk miet seumeubeuet, han geutem ék, pakon? Geupeugah awai geuh nyan jak beuet. Nyan bahasa lagée meunan itu sangat nyan nampak takabur namanya. Han göt. Ha, han jeuet meunan. Han. Itanyoe teutap geuyue akui keuleubihan ureuëng laén. Masalah soe nyang malém, malém mi. Tanyoe bék dawa-dawa. Aneuëk miet hormati ureuëng tuha, walaupun ureuëng nyan han jeuet geusapeue. Gobnyan geuibadat na. Beudit geuibadat, nyang nan ureuëng tuha teutap leubeh beureukat bak tanyoe. Pakon? Taniet ureuëng tuha leubeh awai gobnyan ibadat dibanding deungon geutanyoe. Lé ureuëng tuha bék geupeuaneuëk miet aneuëk miet, bék geupeuhina aneuëk miet. Soe gét aneuëk muda deungon ureuëng tuha? Sama-sama gét. Ureuëng tuha na gét, aneuëk miet na gét. Lé ureuëng tuha untuk geupoh mong droe geuh, leubeh gét aneuëk miet ngon gobnyan, walaupun gobnyan ka tuha. Intang teuh gét aneuëk miet, seubandeng deungon manyak umu, maka dit ipeubuet desya. Lé ureuëng nyang ka tuha, kareuna ka treb geumudeb, le desya. Itanyoe aneuëk muda bék tapeugah, "Berarti droeneuh hina, brok that droeneuh, le desya droeneuh ngon lôn." Kon, awai gobnyan seumayang ngon geutanyoe. Lawét nyoe gobnyan hana geuseumayang lé, ka lheueh geuseumayang awai kadang. Ha. Arti jih awai gobnyan kon usalli. Na ka teuh? Na muphom? Ha, bék mong hana meujan-jan. Ha. Jadi, lé ureuëng nyang meuratéb, i gobnyan, mana itoh jaweueb i kafé nyan? Han. Ikheun lé kafé nyan, meunyoe nyan ka tanyong ngon meutuwah hana kutoh jaweueb. Geuseuôt lé Abu Hanifah, "Nyawöng-nyawöng kah iduek lam tuboh kah, nyan bé raya badan kah hana ka teupat pat iduek nyawöng. Teuma ubé noe raya donya reuncana teunak seutôt Allah, mumang kah." Pat teunak seutôt. Tajak tanyoe pan rhah Allah Taala geujak Palembang. Meunan kira-kira. Artinya, ata nyang hana geuyue mita nyan bék tajak mita. Maka jih lé geutanyoe geupeugah lé Rasulullah putra, "Tafakkaru fi sifatillah wa la tafakkaru fi zatillah." Berpikirlah kamu tentang sifat Allah. Artinya, pelajari tentang sifat-sifatnya. Kalau kamu telah mengerti tentang sifatnya, maka hatimu akan meyakini yang bahwa Tuhan itu adalah zat yang paling sempurna. Nya, tanyoe teutap meuratéb, tapeuhadir ata nyan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Peue makna Allah nyan? Hana Tuhan keucuali Allah. Soe Allah? Zat nyang wajéb gét tapeugah malam jih. Wujud geutanyoe kareuna geupeuwujud. Wujud Allah, wujud zat. Na keudroe geuh Allah. Kon hasil cipta, kon hasil ciptaan. Nya, inan pedoman dasar bagi geutanyoe nyang ban-ban tameurunoe. Watée tameuratéb, maka hadirkan hatimu, isbatkan dengan sebenar-benarnya tiada Tuhan selain Allah. Nyan keusimpulan martabat nyang keulhée. Insya Allah, malam singoh akan geubicarakan nyang keupeuet, hakikat daripada mutmainnah. Nyoe man nyang ka tapeugah-peugah mutmainnah goe, mutmainnah nyang teungoh, nyang ka lheueh geupeugah, itu gambaran lheueh mulhamah keuneuk trok bak mutmainnah, lagée nyan keujadian. Watée mutmainnah biet-biet pakriban? Meunyoe peureulée geutanyoe jiwa bu mutmainnah, sering-seringlah memaafkan orang lah. Ha. Berbagilah kasih sayang di antara sesama manusia. Ha, bék lé geutanyoe saling menghina, saling menghinakan. Nyan tapeubiasa lagée meunan, insya Allah geutanyoe akan berada dalam tahap orang-orang yang merindui, orang-orang yang hadir dalam dunia ini hanya merindui yang namanya ibadat. Wallahu a'lam.